Ese M23 yaba yaramaze kwibikaho drones za gisirikare, navuga twa tudege duto tw'intambara tugenda nta bapilote. Banana Intego TV tukugeza amakuru agezweho mu isi, ukora subscribe. Amakuru aturuka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aravuga ko umutwe wa M23 watangiye kwifashisha drone za gisirikare mu mirwano hanganyemo n'ingabo za Kinshasa. Drone ebyiri z'uyu mutwe bivuga ko mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere zabonye hitwa pena muri Rucuru, gusa ngo nta uramenya inkomoko y'izi ndege zitagira abapilote. Aha muri Rucuru kuva mu cyumweru gishize hari kubera imirwano ikomeye hagati y'uriya mutwe ndetse n'ingabo za Kongo Kinshasa. Imirwano yamaze no kugera muri teritwari ya Nyiragongo ihana imbibi na Rucuru. N'imirwano yanakomeje mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere, ndetse bivuga ko iri kubera ku birometero 20 uvuye mu mujyi wa Goma. M23 kugeza ubu nta kiratangaza ku byaziriya drone bivuga ko itunze. Amakuru y'izi drone amenyekanye cyakora mu gihe MONUSCO mu minsi yashize yatangaje kuri ya mutwe utunze ibikoresho bya gisirikare biremereye kurusha ibyo ubwayo cyangwa igisirikare cya Kongo batunze. Kongo Kinshasa imaze igihe itunga agatoki abari mu Rwanda ibashinja guhuriya mutwe intwaro, gusa inshuro nyinshi u Rwanda rwakunze kuvuga ko nta n'urushinge ruturutse i Kigali ruragera kuri M23. M23 kandi ivuga ko intwari ikoresha zituruka ahantu hatatu, harimo iz'abarwanyi bayo basize bahishe muri Kongo Kinshasa mu 2013 ubwo batsindwaga urugamba bagahunga, izigurishwe n'ingabo za leta ya Kongo Kinshasa, ndetse n'intwaro bambura ingabo za Kongo iyo zirimo guhunga. Reka nkubwire ko kandi M23 kuru yamaze gufata agace ka Kibumba nyuma y'imirwano ikaze ku musozi wa Bizulu. Amakuru aravuga ko abarwanyi mu mutwe wa M23 kuri wa 15 Gushyingo 2022 bigaruye agace ka Kibumba kari kamaze iminsi kaberamo imirwano. FARDC yari yihagazeho ariko imirwano ikomeye ku musozi wa Bizulu yarangiye ikuyemo akayo karenge ihungira mu mujyi wa Goma, nkuko mu mashusho Intego TV yabonye muri kubibona. Muri imirwano agasozi ka Bizulu niko kari kaguye abarwanyi ba M23 kuko ngo bakimara kugafata ingabo za leta zacitse intege zirahunga. Kibumba na gace kari mu birometero 20 uvuye mu mujyi wa Goma, gusa amakuru aravuga ko FARDC ku mupaka wa Kabuhanga ukora ku Rwanda yamaze guhunga. Kuva ku mupaka wa Karuhanga uhana imbibi n'u Rwanda ukagera i Goma harimo tundi duce nka Kilimanyoka, Kibati, Kanyarucinya, mu Miniga ugera mu mujyi wa Goma. Kwifatwa rya Kibumba witwa Serge Kamba kuri Twitter yavuze ko Kibumba iri mu maboko ya FARDC. Umuvugizi wa M23 bya gisirikare Major W'Ingoma Amuhinkwenene. Kuri ubu abaturage bakomeje guhunga, bamwe bava mu mujyi wa Goma batinya ko imirwano yagera muri uwo mujyi. Abaturage bamwe bari guhungira mu majyepfo y'umujyi wa Goma, abandi bagahungira mu Rwanda, nk'uko ibinyamakuru bitandukanye by'iki gihugu bikomeje kubivuga. Guverineri Kivu y'Amajyaruguru Lieutenant General Constantin Ndima ejo yabwiye abaturage mu rwego rwo kwirinda kugwa mu mutego wa propaganda z'uruhande rumwe. Yavuze ko ingabo ziri kwitwara neza ku rugamba zihanganyemo n'umwanzi, asaba abanyekongo gutuza bakirinda abakomeje kubaca igikuba. FARDC nta kiratangaza kuri aya makuru ko Kibumba hagenzurwa na M23. Reka nguganize ku ruhare rw'abasirikare ba Kongo bagize mu gutuma abaturage bari batuye Kanyarucinya ahegereye Goma bakwira imishwaro. Kuri wa kabiri ushize itariki 15 Gushyingo nyuma ya saa sita z'amanywa ubwoba bwari bwose Kanyarucinya ndetse no mu mujyi wa Goma, aho bivuga ko ubwoba bwatewe n'umusirikare wa FARDC wari wataye umutwe warasiye amasasu menshi mu nkengero z'inkambi yakiriye abavanywe mu byabo ya Karucinya bagakwira imishwaro bazi ko inyeshyamba zahageze. Ikindi kintu cyateye ubwoba abaturage bivuga ko ari abasirikare ba FARDC babonye kuri za moto bafite imbunda bari guhunga aho urugamba rwari rukubera. Kibuza abaturage barenga 50 bahise bahunga umujyi berekeza mu mujyi wa Goma nyuma yuko uwo musirikare arashe urufaya akabakanga, nk'uko inkuru dukesha Actualité.cd ibivuga. Ibyo bikaba byarabaye mu gihe wahoze ari perezida wa Kenya Uhuru Kenyatta yari mu mujyi wa Goma ari kumwe na guverineri wa Kivu y'Amajyaruguru Lieutenant General Ndima Kongba Constantin. Bahise bajya ahari inkambi ya Kanyarucinya guhumuriza abaturage, nk'uko amafoto muri kubona abigaragaza. Bahageze ubuyobozi bw'ingabo bwahawe amabwiriza y'uko umusirikare wakangarije abaturage afatwa gahanwa nk'uko amategeko abiteganya. Ubwo urubuga rwandikaga iyi nkuru abaturage bahungaga bari bakiri kugaragara mu gice cy'amajyaruguru ya Goma, mu gihe hahise hatera inama ya komite ishinzwe umutekano y'intara. Reka kandi nkubwire ko Uhuru Kenyatta wahoze ari
Perezida wa Kenya yasabye FARDC na M23 kugirira impuhwe abanyekongo bakomeje gutakariza ubuzima mu mirwano yabo. Intumwa y'amahoro y'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba yase mu biganiro by'ubuhuza hagati y'ubutegetsi bwa Repubulika na Demokarasi ya Kongo n'imitwe yitwaje intwaro, Uhuru Kenyatta yasabye ingabo za leta na M23 kugirira impuhwe abanyekongo. Ni mu gihe M23 ikomeza kuvuga ko iri kwirwanaho nta na rimwe iratera izi ngabo. Uhuru uri mu ruzinduko muri Kongo kuri wa 15 Ugushyingo 2022 yasuye abanyekongo benshi bahungiye imirwano y'ingabo za leta na M23 mu gace ka Kanyarucinya avuye mu mujyi wa Goma. Umunyepolitiki wabaye perezida wa Kenya yumvishe gutakamba kw'abaturage, aboneraho gusaba impande zihanganye guhagarika imirwano kugira ngo aba bantu bave mu buzima bugoye. Nyuma yaho hakurikiraho ibiganiro by'amahoro. Nkuko Radio Okapi bivuga, Uhuru nyuma yo gusuriza impunzi yabwiye abanyamakuru ati twari hamwe kandi mwiboneye abana, abagore, abasaza n'abakecuru bavuye aho bari batuye mu gihugu cyabo. Nubwo twaba dufitanye amakimbirane, nubwo twaba tudahuza, dukwiye guhagarika imirwano. Yakomeje asaba FARDC na M23 guhagarika imirwano, hanyuma agakurikiraho imishyikirano. Ati abavanywe mu byabo ntacyo bakora kuri iyi ntambara, tugirire impuhwe aba bantu, duhagarika imirwano maze tugirane ibiganiro. Uhuru yatangaje ko bibabaje kubona abantu babarirwa mu bihumbi bahunga babayeho nk'inyamaswa zo mu ishyamba. Avuga ko ari inshingano ya buri wese kugira ngo iyi mirwano ihagarare, kandi ko nta ruhande mu zihanganye yatunga urutoki kuri iki kibazo. Yagize ati icyo twabonye uyu munsi ni uko ikiremwa muntu kibayeho nk'inyamaswa yo mu ishyamba. Ni inshingano yacu guhagarika iyi ntambara. Nawe twakamagana iyi nama irareba impande zose ziri mu makimbirane. Uhuru Kenyatta agira inama FARDC na M23 guhagarika imirwano mu gihe byateganyijwe imishyikirano hagati ya leta ya Kongo n'imitwe yitwaje intwaro yasubukurwa kuri 16 Ugushyingo 2022. Ni mu gihe kandi mashusho muri kubona abaturage bakomeje guhunga umunsi ku wundi. Mu gihe kandi M23 bigaragara ko igeze mu birometero 20 byonyine isatira umujyi wa Goma uhana imbibi n'u Rwanda, ukaba kapitale, ukaba umujyi mukuru w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru. Nkuko bigaragara kuri aya mashusho Nego TV yabonye, ibitwaro bya FARDC bikomeje kwigarurwa na M23 ndetse benshi muri bo bakomeje guhunga intambara. Ndavuga abasirikare ba FARDC. Kora subscribe ukomeze kubana na Nego TV mu makuru yacu agezweho ya buri munsi. Ciao, bye bye. Rais da usirindi asendo wa. Sai. Mizano wa kifaru. Ana wajenga kabisa. Hata tunapata kila kama hii na kama wale wao. Correcto. Kimbize tu bak. Sawa. Abanye mu Kongo yakwayo kute. Ati ayu ataka strategia ya kukuza wa Kongolezi. Banike tu wote wanatoka wanakia tu ifasi. Ni kwa hivyo vita siko wasikia nyuma ni sira zilisha pa. Ni watu yasikia mongoro. Unaweza maliza tapa uzima mimi. Bibi yangu nimemwita ameniambia tena amebakia kunyumba yetu. Abakia kunyumba na yeye peke, manyumba zapata vipi?
bali banakimbilia. Hapo ni hapa mkambi. Ndio wauza na wako nasema tunaona baiba hapa. Kutania hapa mjengizi ni kwa. Leo na kina vile